vient que ma sœur est de mauvaise humeur? D'où ça vient? Elle s'ennuie. Elle est jalouse. Elle est déjà à la fois contre moi, et contre le spectacle, et contre ma pièce. Parce que ce n'est pas elle qui joue, mais Nina Zaretschnaya. Voici venir mon puissant adversaire, le diable. Je vois ses yeux terribles, pourpres. Ça sent le soufre. C'est bien nécessaire? Et oui! Ah oui! C'est un effet. Maman! Il s'ennuie sans l'âme. Vous avez enlevé votre chapeau? Chut! Couvrez-vous, vous allez prendre froid. Devant le diable, le docteur a ôté son chapeau. Devant le père, de la matière éternelle. Ça suffit. La pièce est finie, rideau. Ça est bientôt 30 ans. Moi, presque le double. Evgeny Sergeyevitch. Laquelle de nous deux a l'air le plus jeune? Vous, naturellement. Et voilà. Et pourquoi? Parce que je travaille, parce que je suis passionné, parce que je suis toujours en mouvement. Parce que vous restez toujours à la même place. Vous ne vivez pas. Qu'est-ce que ça veut dire? J'ai eu la bassesse de tuer cette mouette aujourd'hui. Je la dépose à vos pieds. Qu'est-ce qu'il y a? C'est comme ça, bientôt, que je me tuerai moi-même. Moi, je ne sais pas mentir. Ces œuvres me donnent la nausée. C'est pas la jalousie. Les gens sans talent, mais prétentieux, n'ont pas d'autre recours que de nier les talents véritables. Rien à dire. C'est une consolation. Les talents véritables? Si on en est là, alors. J'ai plus de talent que vous tous. C'est vous, les routiniers, qui avez accaparé la première place dans l'art. Et vous le tenez pour légitime et véritable que ce que vous faites vous-même. Le reste, vous le primez, vous l'étouffez. Je ne vous reconnais pas. Je ne reconnais ni toi, ni lui. Décadent! Oh, c'est ça, retour à ton théâtre bien-aimé. Va-t'en jouer tes pièces ridicules, misérables. Suis-je donc si vieille? Si laide? Je me parlais d'autres femmes. Sans se gêner. Mon air. Je perds la tête. Tu es la dernière page de ma vie, ma joie, ma fierté, mon bonheur. Mais si tu me quittes même une heure, je n'y survivrai pas. Je deviendrai folle. Mon magnifique. Mon maître. Quelqu'un peut entrer. Mais c'est pas honte.